lento nikhangelayo kwamama uyandikhaza akanayo ubankrupt. Lento nifunayo kwi-enjoyable places, kwindawo zolonwabo, ewe kwi-pleasure centers, ayikho. Yiyo loo nto bathi sebeyile ubuze uba kule feksayo kuzawudityanwa phi, kuba babuyeze kulaa ndawo babekuyo. Kushota abashumayeli abanenyani, hayi amamenemene sithela ngeBhayibhile, kodwa kushota abashumayeli bakaThixo nabefundisi bakaThixo, hayi abefundisi benkonzo, kodwa abefundisi bakaThixo. Kuba once ube ngumfundisi ngokubekwa inkonzo, uza kwenza le nto ithethwa inkonzo. Kodwa once ube ngumfundisi kaThixo, uzawuthetha le nto ithethwa nditsho zawutshona kule vesi. The time is running out. Sidinga the giants of the gospel esizakuma eluthulwini ledaba eSouth Africa. Our country has rebelled against each other. Ikhantri esikuyo ivukelene yodwa. Aba bantwana bangena inkonzo iqhuba, bakhidnephe umfundisi entsha, bakhuliswa ngomthandazo, ngoonina noyise. Ziziphumo zovukelo. Aba bantwana benza icrime, bahambe bevingca ngemipu, abantshula ngehlathini, abaphuma ngesidumini. Amaphara kunye nazo zonke i-gangsterism, you name them, apho kuqumuza khona imbumbulu, baphume ezibelekweni zoonina, but ngoku bavukele ingathi khange balale esibelekweni somfazi. Emithanjeni yabo kubaleka igazi lonina noyise, iyangqina i-DNA okokuba ngabantu, kodwa abantu babezizilwanyana kuba bavukele. Sikwi-South Africa evukeleneyo. Loo nto yenza okokuba kungabikho mntu safe across the country, kuba sivukelene sodwa. Amathola amnyama, usapho kaKhushi lucumzana lodwa. In the African continent, umhlaba wase-Afrika ufumile ligazi labantwana base-Afrika, bebulalana bodwa. Isanti yaseKapa ifumile ligazi labantwana babantu abamnyama. Igazi liphuma ngembumbulu, liphuma ngebhoso, liphuma ngeengozi zemoto. Isanti lesinyathela kuyo ifumile ligazi lamathola amnyama. Abantu abamnyama babulalana bodwa. Ndizothi kuwe, imeko esikuyo ithi masifune uThixo ukuba ukweliphini icala.
sihlahlane sinike statistics zokubulawa kwamapolisa, zii-criminals nee-securities. Andazi loku government akayiboni na okokuba this is the declaration of war. Criminals are fighting against the country. Sikwihlabathini njalo ndizothi kuwe, in spite of flaws and failures, in the places of trust, kwindawo esizithembileyo zawufelisha uThixo nakho. Hamba nam andisithi kuwe sisendabini, kuyaliwa, indlela lesilwa ngayo iyabonakala, ayomfazwe yethu le, kodwa sijutyelwe ziintlanzi. Imfazwe le izamisa ihlabathi, imfazwe le that shakes our global world into its core is not between us. Kuluncwadi lwamaNgesi utshotshentsha uWilliam Shakespeare. Phakathi kwencwadi azibhalileyo kukho incwadi ethi Romeo and Juliet. Kulaa ncwadi kutyilwa the two antagonist families, iintsapho ezimbini ezizintsaba, yinyoka nesele, ii-Capulets kunye neeMonteiths. Asiboni ngasonye, zithi zawujongana ezintsapho, umlomo ugcwala uxakaka, enyuka maskamama, igazi libile lihlobe limpindezelo. Kuqubisana kwesikone kwi-Main Street, kwizitrato zaseVerona, kuqubisana izicaka ezibini. Ezi zicaka zozibini, esinye sikwi-Monteiths, esinye sikwi-Capulets. Zithi zawuhlangana ezi zinto kwesikone, zizikhuphe isabili, zikhawulelane ezanto, zawugqiba zijojisane incam zesabile. Emveni koko ziphume into ngomlomo, zithe zidoka zizawuqhelana, zithi quarrel is between our masters. Imfazwe iphakathi kweenkosi zethu. Ndikholelweni xa ndisithi kuwe ungasitadisha zonke imfazwe eziqhubekayo, usuka apha uyokugqabela kwaSirayeli, imfazwe phakathi kweSirayeli neHamas, uwele uzotsho eRussia nase-Ukraine, ubuye uzotsho kwi-African continent. Uthi wawugqiba ubuye ujonge kulaa mkhwezo kokuyawugqabela eEurope, usitsale neemfazwe zayizolo, uyokukhathisa ngee-world wars ezigqithileyo ukuza kuma ngoku. Uthi wawugqiba ujonge okokuba aba bantu bathelekiswa yintoni, uzawufumanisa uba ayikho. Qha into eyenzekayo, idabi alikho phakathi kwabo, idabi liphakathi koThixo kunye noSathana. Izawuthi iBhayibhile xa ithetha kwaza kwakho imfazwe mazulwini, usungayiphosi le nto ndizayithetha. iBhayibhile
endigqiba kunifundela yona iphethe into ethi kule mfazwe God is a winner. Uthixo ndikholelwe xa ndisithi kuwe ewe uthwele intshinga urhuqa ivotsho utshotshentla usemagqabini akanandanga kangangoba iBhayibhile le yidrama yale mfazwe. Nditshintshe wena iincwadi ziyi-66 uqala incwadi yeGenesis 50 kusinomeri Deuteronomy Yoshua ngokuthi uqala somesibili sokuqala ngokuqalisibili ukufika Ezra neyo Esther yobi dumisibeze elisitshumayo ingoma yazungoma uIsaiah yemizwi losikaYeremiya Ezekiel Daniel Hosea wolo Amos yona intama ngoba kusafaniwa ngaYesaya uMalathi upawugqiba ukuthi iphephe elinye eliphethe 400 years uyokhongozela nguMateyu, uMarku, uLuka, uJohn, izenzo zabapostile, amaRoma, eyokuqala neyesibili yabaKorinte, uyokugqileka kumaGalathi, ngapha kwamaGalathi ngamaFilipi, ngapha kwabaseFilipi ngamaEfese, uyokuxhathisa ngamaKolosi, ugqitha uyowelela kwincwadi yamaTesalonike okuqala kunye nawesibini, uyoqubisana noTito noFilemoni, incwadi yamaHebhere, uYakobi, uTimotheo okokuqala, uTimotheo wesibini, uyoqabela ngapha thina zininzi ezincwadi ndizibizileyo nobundikholeleni noPetros lapha noYohane the epistle nabo baphaya uyokunqandwa incwadi yesishilelo esancwadi sizonke zisi-66 matukelele phandle esancwadi zoyi-66 imijikelo zii-rounds eziyi-66. In every round Jesus is able. In every round Jesus is victorious. Kanganga kwesancwadi zoyi-66 elebuyesu esimekongeni unikwa itayitilenza uthawunyathela kwincwadi yeGenesis ingxelo ithi hayi imbewu yomfazi athawunyathela kwincwadi ye-Exodus kuthiwe ngoku no he is the lamb shadowed yimfana kaThixo igqunywe ngemifuziselo. Kuthiwa ungena kwincwadi yabaseLevitikus kuthiwa he is a high priest typified ngoku ngumbingelelo omkhulu emfuziselweni. Uyokunyathela kwincwadi yeNumeri kuthiwe ngoku he is the star of Jacob. Uyokunyathela kwincwadi yeDeuteronomy kuthiwe he is the prophet like unto Moses. Uyokuqabela kwincwadi kaJoshua ivele laa nto iphethe ikrele elide ngoku kuba ooJoshua basesimokweni bajongene kunye neJeriko. Ivele laa nto seyisithi ndihlile ndikwimphathwe inkosi yasezulwini ethuna hleze ndilibasiseke ndiyekeni kodwa ungazihamba zonke ezancwadi uyakuba ugaleleka kwincwadi yesityhilelo iphume laa nto yomvulophila imebhuqe akhale uJohane athi lo ngumphathi wokumkani womhlaba owamasibulo kubo abafileyo owasithengayo ngegazi lakhe ityawugqiba abantu ikhonye ithi yabonani uza namafu aye eyakumbona amehlo onke kwanabo bamhlabayo. Ityawugqiba abantu ivele ngokwayo verse 8 ithi uyabona mna ndingu-Alpha ndingu-Omega ndisisiqalo ndisisiphelo. Kholelweni xa nditshoyo ndinyamezeleni izihlobo zam sendizawugqiba kodwa andinamyeka tu. Hlala kakuhle apha esitulweni ungacuphi ubuzakwenyiwa. Xa ndisithi kuwe
iBhayibhile yonke ifunqula ubungangamsha bukaThixo. Elebe bufunqula ubungangamsha bukaThixo. Ibufunqula elebe bunyuka ubungangamsha bukaThixo. Kuhla eyakho igrafu. Mandiphinde. Elebe iBhayibhile imnyusa uThixo kuhla igrafu yongqondo ochwephesha nochwelele amachule namakhostile zihla zonke zibheke ezantsi ashiye kuYesu engenantala. Andivala masijonge kwincwadi yamaHebhere kuba kurhatyele phandle. Le ncwadi yamaHebhere itshotshenka ngokumfunqula isifuba sibanzi kangangoba yona uthi ungena kuyo ube uxhakwe zii-pillars ezimbini. Ewe iintsika ezimbini ngamagama amabini. La magama ewe ngu-greater kunye no-better. Mkhulu yayingcono. Uthi xa ungena kuyo laa ncwadi yamaHebhere ufike ngokuyona iqokelela zonke ii-figures ezipopular izibeka ezihlonitshiweyo kumaqonga enkonzo izibeka iyawuhlahla incwadi yamaHebhere ifunqula izithunywa zezulu. Into mfondini ezimaphiko mathandathu iikherubi kunye neeserafi iziphezini zawuhlabela ingoma kugungqa irufu yendlu igagazela imiguba sawukhumbulina zimemelela etempileni kusiyawubiza uIsaya kuthiwa zathi zawutshwe zanto yadidizela imigubazi. Zaziphaya iikherubim izinto ezitonika isipidi namandla kaThixo. Into ethi xa inqumla ehlathini ibe ngathi ihlathi liyophuka. Into ethi xa isika umoya ukhala umoya iqoshele into ebaleka ngaphezu kombane, into ebaleka ngaphezu kwe-SMS 12 midnight. Xa inkazana izawuqhekeza ewe umtshato womshumayeli ifake i-SMS midnight ngexesha yaziyo kokuba omnye ukamele ngengalo zonke ngexesha isenzeliyelenqe izulu lijongile kwawe ayitofikhoshi ihambi SMS kube kukhona ingelosi iphume ezulwini esithi uThixo mbonqanda abantu. Ithi kayika midnight